Hello viewers, once again apni khan sob ke welcome kura janai di ase. Ajikali news te moikhan sob pra huni ase ki 18 of May Saturday rati te Phulbari bus station Kohima te 4 PM phale ekta elderly man kuntu Kohima laga Deputy Commissioner laga PA thakise, tai ke duijon chokra pra mari kena jokhom kuri dise. Enaka jokhom kuri dia pra Okin Hospital loi jaisile, hoile bi etu laga injuries pra etu PA tu murise koi kena moikhan sob etu khobor pai ase. Aji etu laga incident tu kinaka hoise, etu laga CCTV footage tu bishi viral hoi kena ase. Etu nimite viewers khan, apna khan bi toh najana khan aro nasa khan thakise koile toh etu incident tu kinaka hoise, etu laga CCTV footage tu moikhan sob pra sabole enaka ani di ase. First tu moi chutu size te dekhai dibo, etu piche te moi etu clip tu olop olop dangor kuri kena zoom kuri kena moi photo khichi kena ase. Etu photo khicha dekhai kena moi pra jana hisab te etu tu kinaka hoise na koi kena apna khan ke moi koi dibo. CCTV footage te dikhai hisab te yate duita gari line kuri kena aha dikhi pai ase. Age te thaka gari tu park kurise. Aro second laga gari bi rasta te rukha dikhi pai ase. Etia park kuri kena rukhi ja gari pra duijon black shirt lagai kena ola dikhi pai ase. Taijon second te aha gari osor te ja dikhi pai ase. Duijon major te ekjon tu hoile gari laga dorwaja osor te ja dikhi pai ase. Aro etu gari pra bi ekjon manu tu ola dikhi pai ase. Gari laga bahar te tinjon thaka time te second gari pra driver laga dorwaja side pra ekjon ola dikhi pai ase. Etu manu tu tinjon osor te ja dikhi pai ase. Tai khan charjon major te mara mari hua dikhi pai ase. Olop piche te ekjon tu rasta te gira dikhi pai ase. Ekjon pra rasta te giri kena thaka manu tu uthabole koshish kura dikhi pai ase. So viewers, moi pra kobole mon hua tu hoile 18 May 2024 Kohima incident tu hoile moikhan sob nimite unfortunate aro bishi mon dukh khobor ekta ase. Aji laga video te etu incident tu kinaka hoise sob tu explain kuribole napare. Hoile bi internet te viral hua incident laga CCTV footage opor te ekta duita kotha enaka share kuri dia janai di ase. Thank you everyone for watching my video.